El día amaneció sin música. El cielo, de un gris sin decisión, parecía contener un llanto que todavía no se atrevía a caer. En las calles, el murmullo del amanecer tenía el peso de las cosas que ocurren sin ser comprendidas. Dentro del tribunal, el aire olía a papel húmedo y a perfume caro. Una mezcla de solemnidad y vanidad llenaba el espacio, como si la justicia fuera un teatro donde todos interpretan sus verdades. Detrás del estrado, la jueza levantó la vista. Sus ojos tenían la calma artificial de quien cree en su propio poder. Su voz, clara y cortante, atravesó el silencio como una espada envuelta en terciopelo. El acusado es hallado culpable. Nadie respiró. El sonido del mazo golpeando la madera pareció sellar algo más que una sentencia. Fue el eco de un destino. El hombre frente a ella no se movió. Era un jardinero de manos endurecidas por el trabajo, con el rostro surcado por años de sol, viento y fe. Sus dedos, acostumbrados a tocar la tierra, permanecieron quietos sobre el borde de la mesa. No protestó, no suplicó, solo respiró. Su silencio era tan limpio que resultaba insoportable. La jueza lo observó con una mezcla de desconcierto y fastidio. Había algo en él que la irritaba profundamente, la ausencia de rencor. Era como mirar un espejo que no devolvía su reflejo, sino su sombra. A su alrededor, el murmullo del público creció. Gente que buscaba en la desgracia ajena un alivio a su propio vacío. Alguien rió. Otro comentó en voz baja: «Eso le pasa por creerse más que los demás». Pero el jardinero seguía allí, firme, como una raíz que se niega a morir. Sus ojos, de un verde profundo, no pedían compasión. Parecían decir: «No necesito ser creído. La verdad no me pertenece, solo la sirvo». La jueza firmó el documento con trazo firme, casi orgulloso. Cada letra caía sobre el papel como si pesara una eternidad. Al hacerlo, algo dentro de ella, un músculo pequeño, olvidado, se tensó. No era culpa. Era la extraña sensación de estar condenando a un hombre que no la odiaba. Y eso, en su mundo de certezas, era insoportable. El jardinero, al escuchar el golpe final del mazo, bajó la cabeza, no en señal de derrota, sino de respeto. Y en ese gesto silencioso, invisible para los ojos que no saben ver, sembró su primera victoria. Cuando los guardias se acercaron para escoltarlo fuera de la sala, el hombre dejó caer algo al suelo. Una pequeña semilla envuelta en un trozo de papel. Nadie la vio. Nadie, excepto ella. Por un instante, la jueza dudó si mandar a recogerla, pero la ignoró. Y en ese pequeño acto de indiferencia, plantó sin saberlo el jardín donde un día aprendería a llorar. El emperador humilde habló al viento del mediodía, con voz que no juzga sino recuerda. El poder que no se inclina ante la misericordia termina inclinando al inocente ante su propio orgullo. El eco de esas palabras no se oyó, pero la tierra las entendió. El tribunal volvió al silencio. Solo el reloj, en lo alto, marcó la hora exacta en que la justicia humana se separó del corazón. El sol descendía lento sobre la ciudad. Las campanas del mediodía se apagaban entre los edificios, dejando un rumor de polvo y resignación. El jardinero caminaba despacio, como quien ya no tiene destino, solo pasos. Sus manos seguían sucias de tierra, pero no de vergüenza. Cruzó la plaza sin mirar atrás. El tribunal quedaba a su espalda, alto, gris, ajeno. A un lado, los niños jugaban sin entender que la inocencia es la única justicia que no necesita leyes. Frente a una jardinera vacía, se detuvo. El viento sopló leve, moviendo las hojas secas como si también esperaran algo. Abrió la palma. En su mano, la pequeña semilla que había escondido del mundo. La observó por un instante. Era tan pequeña que parecía inútil, y sin embargo contenía la promesa de lo eterno. Se arrodilló. Apartó un poco de tierra endurecida y la dejó caer. La cubrió con suavidad, con la misma delicadeza con que se despide un sueño. Luego susurró: «La tierra sabe lo que los hombres olvidan». Nadie lo escuchó. Pero el suelo, sí, se levantó, limpió sus manos contra el pantalón y siguió caminando. El atardecer lo envolvió en una luz roja, como si el cielo lo bendijera en silencio. A su paso, las palomas levantaron vuelo, y el ruido de sus alas se mezcló con el sonido metálico de la puerta del tribunal cerrándose a lo lejos. En el despacho de la jueza,
El aire estaba quieto. Intentó leer los documentos apilados sobre su escritorio, pero las letras parecían huir de su mirada. Cada vez que tomaba la pluma, su mano temblaba, como si algo invisible la detuviera. Dejó de escribir. Se llevó una mano al pecho, sin saber por qué. Un leve malestar, una punzada de algo parecido a tristeza, le recorrió el cuerpo. Cerró los ojos. Por un instante creyó escuchar el sonido de una pala tocando tierra húmeda. Un eco suave, lejano, casi maternal. «Ridículo», murmuró. Pero el eco siguió, dentro, persistente, como un recuerdo antiguo que no quiere morir. Esa noche soñó. Soñó con un campo abierto, con la voz de su padre enseñándole a plantar. Le decía, no toda semilla florece a la vista, algunas necesitan oscuridad. Despertó sobresaltada, con el corazón latiendo fuerte, y por primera vez en años, la habitación le pareció demasiado fría. Caminó hasta la ventana. La luna colgaba sobre la ciudad como un ojo vigilante. En la calle, un hombre solitario se alejaba con paso lento. Durante un segundo, juró que era él, pero el viento sopló y la silueta desapareció. Se apoyó en el cristal. El reflejo de su rostro le devolvió una mujer que no reconocía, una jueza cansada, pero no por los juicios, sino por los silencios que había acumulado. Sus labios se movieron sin pensar. ¿Por qué no se defendió? Nadie respondió. Solo el tic del reloj pareció decirle que el tiempo sigue, incluso cuando el alma se detiene. El emperador humilde habló a la distancia, su voz flotando sobre la ciudad dormida. Hay verdades que solo germinan bajo la tierra del silencio, y hay corazones que solo aprenden justicia cuando escuchan el latido de la culpa. La jueza se sentó en la cama. Su respiración era un hilo de aire. Intentó convencerse de que la compasión era debilidad, pero una pequeña grieta en su certeza empezó a crecer, lenta, paciente, como una raíz buscando agua. El amanecer llegó sin aviso, tibio y extraño. La ciudad despertaba como todos los días, pero frente al tribunal, algo había cambiado. Entre las grietas del pavimento, justo donde el jardinero había arrodillado sus manos, un tallo verde asomaba su temblor. Era frágil, casi invisible, pero estaba vivo. Nadie lo vio al principio. El guardia que barría el frente lo pasó por alto. Los transeúntes lo pisaron sin notar que bajo sus pies, la tierra intentaba recordarles que aún sabía rezar. Solo al tercer día, alguien lo señaló. Una secretaria, al llegar temprano, vio el pequeño brote y murmuró, ¿quién habrá plantado eso aquí? Nadie respondió, pero el rumor llegó hasta el despacho de la jueza. Ella se levantó con gesto automático, la toga colgando sobre sus hombros como una sombra que ya pesaba demasiado. Cruzó el pasillo con la mente ocupada en todo menos en sentir. Sin embargo, al abrir la puerta principal, el aire la detuvo. El perfume de tierra viva la golpeó como un recuerdo olvidado. Miró hacia abajo. Allí estaba, una pequeña hoja temblando bajo la brisa, verde como los ojos del hombre que había condenado. Durante un instante, su respiración se suspendió. No supo por qué, pero esa vida diminuta le pareció una acusación, una verdad sin testigos. Intentó apartarse, pero no pudo. Algo en esa fragilidad la retenía. Era como si el brote le hablara, como si dijera, no se trata de ti ni de mí, se trata de lo que no quisiste ver. La jueza cerró los ojos, pero la imagen quedó grabada en su mente. Volvió al interior con el paso torpe de quien huye de algo que la sigue sin moverse. En su escritorio, los papeles esperaban, pero las palabras parecían ajenas. A cada firma, su pluma pesaba más. En cada sentencia, sentía una grieta invisible. El eco de la frase del jardinero, la ley habla, pero la tierra escucha, regresaba como un fantasma que no pedía venganza, sino atención. Esa tarde, se sentó frente a la ventana. El sol caía sobre la plaza, dorando el brote que seguía creciendo. Por un instante, creyó ver una figura inclinada junto a él, una sombra humana, una mano rozando la tierra con ternura. Parpadeó, y ya no estaba. El emperador humilde habló entonces, con la serenidad de quien contempla los hilos invisibles del destino. La justicia, sin compasión, es soberbia con toga, y quien dicta la ley sin escuchar el corazón, termina juzgando a Dios en nombre del orgullo.
Las palabras no llegaron a sus oídos, pero algo dentro de ella las entendió. El brote, en la distancia, seguía erguido, pequeño, paciente, desafiando la piedra y el olvido. Aquella noche, la jueza no soñó con sentencias, sino con hojas que crecían sobre mármol, con raíces que buscaban grietas en los muros del tribunal. Despertó con el sabor de la tierra en los labios y la certeza muda de que algo, o alguien, había comenzado a cambiarla. La mañana amaneció tibia, con un aire distinto. El canto de los pájaros parecía más cercano, más lento, como si incluso el tiempo hubiese decidido respirar. La jueza caminaba hacia el tribunal con su paso habitual, ese andar de quien ha hecho del control una forma de fe. Pero algo la detuvo en la puerta. Allí, sobre el umbral, descansaba una flor blanca, fresca, reciente, con el tallo aún húmedo de rocío. Se inclinó para mirarla. Nadie alrededor, solo la flor, perfecta, sencilla, viva. Una flor que no pedía admiración, sino respuesta. «¿Qué hace esto aquí?», murmuró molesta. El guardia la oyó, pero encogió los hombros. «No lo sé, señora. Alguien la habrá dejado». Ella la apartó con el pie, sin querer tocarla. Sin embargo, al hacerlo, una parte de su pecho se contrajo, como si hubiese empujado algo más que una flor. Entró al tribunal intentando olvidar el incidente, pero durante la mañana, el pensamiento volvió una y otra vez, como un aroma que no se va. En cada pausa, en cada silencio entre documentos, esa imagen blanca volvía a florecer en su mente. Al día siguiente, otra flor, la misma puerta, el mismo silencio, y al tercer día, una más. Ya no era coincidencia, era insistencia, una insistencia suave, como la lluvia cuando quiere entrar por una ventana cerrada. El perfume empezó a seguirla, lo sentía en los pasillos, en su escritorio, entre las hojas de los expedientes. Era un olor limpio, terrenal, como si la pureza la vigilara. «Basta», susurró una mañana con un hilo de voz. «Basta». Pero las flores seguían llegando. Los rumores crecieron. Alguien dijo que era una broma, otros, una devoción, pero nadie se atrevía a retirarlas. Las flores blancas, silenciosas, habían convertido la entrada del tribunal en un altar involuntario. Esa tarde, la jueza volvió a casa más temprano. El sol caía rojo sobre los techos, y en su pecho había una incomodidad nueva. No era culpa, ni miedo, era ternura. Una ternura que dolía porque recordaba algo que había intentado olvidar. En su mesa, la cena quedó intacta. Tomó un vaso de agua, miró sus manos y pensó en las del jardinero, manos que habían tocado la tierra con respeto, mientras las suyas solo sabían firmar sentencias. Se levantó, caminó hasta el balcón y respiró hondo. El viento traía olor a flores y por primera vez en mucho tiempo, sonrió, una sonrisa leve, casi tímida, como quien no sabe si merece aún sentir algo bueno. El emperador humilde habló desde la brisa, con tono compasivo, no para condenar, sino para enseñar. El corazón del soberbio se defiende de la ternura como el mármol del fuego. Resiste, pero se fractura por dentro. Y cuando la primera grieta aparece, ya es tarde, la misericordia ha entrado. Esa noche, la jueza soñó con flores que brotaban en su escritorio. Cada pétalo cubría un nombre, una firma, una culpa. Despertó sobresaltada y por un instante creyó oler el perfume del jardín. Miró por la ventana. En el alféizar, una flor blanca reposaba, iluminada por la luna. Sonrió sin querer, y al hacerlo, sin saberlo, su corazón firmó su primera absolución. Esa tarde llovía, no una lluvia fuerte, sino lenta, silenciosa, de esas que limpian el aire sin hacer ruido. Las gotas golpeaban los ventanales del tribunal, como si alguien desde el cielo quisiera llamar la atención de los que ya no escuchan. La jueza salió tarde, con el cansancio colgando de sus hombros como un abrigo mojado. En la calle, la ciudad se reflejaba sobre los charcos, rostros deformes, luces borrosas, pasos apurados. Subió los escalones de su casa con la mente llena de leyes y papeles, pero al alzar la vista se detuvo. Todo su cuerpo se tensó, la respiración se le quebró en el pecho. Cada escalón estaba cubierto de flores blancas, cientos,
algunas abiertas, otras recién caídas, todas alineadas con una delicadeza imposible. El agua las hacía brillar como si fueran de luz. El perfume era intenso, dulce, envolvente. Parecía un suspiro multiplicado, una ofrenda sin nombre, un mensaje sin voz. Ella se quedó inmóvil. El paraguas cayó de sus manos. Por un instante, no supo si llorar o retroceder. ¿Quién hizo esto?, susurró. Nadie respondió. Solo la lluvia, que seguía cayendo, suave, constante, como si tuviera prisa por lavar el alma de la ciudad. Avanzó un paso. El sonido de sus tacones sobre las flores era como un lamento. Sintió que profanaba algo sagrado. Entonces se detuvo, y se dio cuenta de que no podía seguir subiendo, porque aquellas flores, simples y puras, habían construido una frontera entre su orgullo y su corazón. Apoyó la espalda contra la pared, cerró los ojos y dejó que la lluvia la cubriera. El agua corrió por su rostro, mezclándose con algo más cálido, lágrimas. No lloraba por el jardinero, ni siquiera por la injusticia. Lloraba por todo lo que había olvidado ser, por el amor que no dio, por las palabras que usó para herir, por la dureza que confundió con fuerza. El emperador humilde habló en ese momento, no desde el cielo, sino desde el suelo mojado. Cuando el alma poderosa empieza a sospechar su culpa, el universo prepara su salvación, porque solo quien se reconoce frágil puede volver a florecer. La jueza abrió los ojos. Cada pétalo parecía mirarla. El viento se llevó una flor hasta sus pies, la tomó entre los dedos. Era pequeña, liviana, pero en su fragilidad contenía una paz que no había sentido en años. Se arrodilló, no porque quisiera, sino porque el alma la obligó, y en ese gesto humilde, el poder se rompió sin ruido. Permaneció así largo rato, bajo la lluvia, en silencio, como una mujer que había olvidado cómo rezar y acababa de recordar. Cuando al fin se levantó, no quedaba rastro de maquillaje ni de orgullo, solo una mirada nueva, como si la justicia, al fin, hubiese aprendido a llorar. Pasaron los meses. La ciudad cambió de estación, y con ella, las flores del tribunal crecieron sin dueño. El brote que una vez temblaba bajo el polvo, ahora se había convertido en un jardín completo, blanco, puro, silencioso. Nadie sabía quién lo cuidaba, nadie lo regaba, y sin embargo, cada mañana, las flores aparecían más vivas. Los empleados decían que era un misterio. Los jueces pasaban junto a ellas sin detenerse, pero no podían evitar bajar la voz al hacerlo. Era como entrar a una iglesia sin techo. Una mañana, al llegar a su despacho, la jueza se asomó por la ventana. El sol doraba el jardín, y entonces lo vio, el jardinero, de pie, inclinado sobre la tierra con un sombrero viejo y una pala entre las manos. Su cuerpo se movía con la calma de quien trabaja en paz. No la miró, no necesitaba hacerlo. Ella lo reconoció en el primer gesto, en la manera en que levantaba una flor caída como si fuera una vida. Durante unos segundos, no pudo respirar. Sintió que el tiempo retrocedía. Su corazón golpeó el pecho con fuerza, no por miedo, sino por vergüenza. Quiso abrir la ventana, llamarlo, pero el orgullo que quedaba en su voz se lo impidió. Solo lo observó trabajar. Cada golpe de la pala era un golpe en su conciencia. Cada flor que él plantaba parecía reparar una herida invisible. Bajó las escaleras lentamente. El sonido de sus pasos resonó en el mármol. Cuando salió al jardín, el aire estaba impregnado de perfume y silencio. El jardinero no se movió. Solo levantó la vista cuando ella ya estaba frente a él. Sus ojos, los mismos que una vez miró sin ver, la atravesaron sin rencor, y esa falta de odio la desarmó. ¿Por qué volviste?, preguntó con un hilo de voz. Él apoyó la pala, se limpió las manos y respondió: porque la tierra me llama donde fue herida, y este lugar tenía sed. Ella quiso decir algo, pedir perdón, justificarse, explicar, pero las palabras, tan fieles a su poder, la abandonaron justo cuando más las necesitaba. Él volvió a su trabajo, sereno. La jueza lo observó en silencio, mientras el sol caía sobre ambos. El sonido de la pala marcaba un ritmo lento, casi sagrado. Cada movimiento era una oración sin palabras. El emperador humilde habló desde el horizonte.
su voz mezclada con el murmullo de las hojas. El alma justa cree que castiga, el alma humilde solo cura. Quien trabaja con amor sobre la herida del mundo repara más que 1000 juicios. Ella cerró los ojos y por primera vez comprendió lo que su padre solía decirle, que la verdadera justicia no está en la ley, sino en la mirada que se atreve a ver al otro como hermano. Cuando abrió los ojos, el jardinero ya no estaba, solo quedaban las flores y el sonido del viento pasando entre ellas, como si la tierra susurrara su nombre. Esa noche, al volver a casa, no encontró flores en la puerta, pero por dentro, algo había germinado. Era paz, una paz nueva, limpia, humilde, y comprendió que el perdón no llega cuando el otro lo ofrece, sino cuando uno decide aceptarlo. El sol se levantó dorado, bañando la fachada del tribunal con una luz que parecía nueva. La jueza llegó antes que todos, sin toga, sin escolta, solo con el peso liviano de quien ya no necesita aparentar. El jardín, ahora espléndido, la recibió con un silencio que respiraba. El rocío brillaba sobre los pétalos como lágrimas que la tierra no pudo contener. Caminó despacio entre las flores. A cada paso, sentía que algo dentro de ella se liberaba. Ya no era la mujer de los veredictos ni la voz del poder. Era solo una alma desnuda buscando redención. Lo vio a lo lejos, arrodillado, trabajando con calma. El jardinero. Su figura se recortaba contra la luz como una oración viva. Se acercó despacio, con el corazón latiendo fuerte. Él no se movió. Parecía saber que ella vendría. «¿Por qué volviste?», preguntó ella, apenas audiblemente. Él levantó la vista, y su mirada tenía la serenidad del que ya ha perdonado. «Porque la tierra me llama donde fue herida», dijo, y este lugar tenía sed. La jueza bajó la cabeza. Su voz tembló. «Yo no supe escuchar. Creí servir a la justicia, y terminé sirviendo al orgullo». El jardinero sonrió con una dulzura que la desarmó. «No todos los que juzgan son injustos», respondió, «pero algunos olvidan que la ley también necesita amor». El viento sopló suave, levantando hojas y pétalos entre ellos. Parecía una danza, una celebración silenciosa de lo que estaba ocurriendo. Ella respiró hondo, conteniendo las lágrimas. «¿No sientes rabia?», preguntó. «No», dijo él. «La rabia es una raíz que solo da espinas. Prefiero plantar silencio». Las palabras quedaron suspendidas entre ambos como si el aire mismo temiera romperlas. Entonces ella dio un paso adelante. El sol tocó su rostro. Sus ojos, por primera vez, no buscaban defenderse. «Yo te humillé», susurró. «Te quité tu nombre, tu paz, tu honor. Y aún así, estás aquí, dándole vida a este lugar. ¿Por qué?». Él se levantó lentamente, con esfuerzo, pero sin enojo. «Porque todo lo que florece perdona», dijo, «y lo que no perdona, muere». Ella se llevó una mano al rostro, como si esas palabras fueran demasiado grandes para sostenerlas. Las lágrimas brotaron sin permiso. El emperador humilde habló entonces, con voz que parecía venir de la luz misma. «La misericordia no entra por la puerta de los templos, sino por la grieta del alma que se atrevió a mirar sin juzgar. Y cuando dos miradas se encuentran en verdad, el cielo se refleja en la tierra». El jardinero, en silencio, tomó una de las flores y se la ofreció. Ella la aceptó con ambas manos, temblorosas. El contacto fue breve, pero en ese instante, la justicia humana se inclinó ante la divina. Por un momento nada más existió, solo el rumor de la vida reconciliándose consigo misma. El sol siguió subiendo, y el jardín pareció expandirse con cada respiración. La jueza entendió que la absolución no se escribe en papel, sino en el alma que se atreve a pedir perdón. Y en el aire, el perdón comenzó a oler a tierra mojada. El sol descendía lento, como si no quisiera perturbar la paz del jardín. Las sombras de los árboles se estiraban sobre el suelo, y el aire tenía ese aroma dulce que anuncia el final de las cosas bellas. La jueza y el jardinero permanecían frente a frente. No había más palabras que decir, solo respiraciones que se reconocían. El mundo parecía haberse detenido para escucharlos. Él rompió el silencio primero. «Las flores ya no me pertenecen. Ellas saben crecer solas. Solo necesitaban que alguien las mirara con paciencia».
Ella bajó la mirada. Sus ojos se llenaron de lágrimas, pero no eran de culpa, eran de alivio. «Perdóname», susurró. Su voz apenas se oyó, como si temiera romper la paz del momento. Él sonrió, no con los labios, sino con el alma. «No hay nada que perdonar, señora», dijo suavemente. «La flor ya aprendió a vivir en el desierto». La frase quedó suspendida en el aire, y en ella cabía todo el peso del mundo. Era una absolución que no venía del cielo, sino de la tierra. La jueza se llevó una mano al pecho. El corazón le dolía, pero era un dolor hermoso, como el de una herida que comienza a sanar. El viento sopló y una flor cayó del árbol, rodó hasta sus pies. La tomó con cuidado, y al hacerlo, una lágrima cayó sobre los pétalos. El agua salada se mezcló con el perfume de la flor, y un resplandor invisible pareció recorrer el jardín. El emperador humilde habló entonces, su voz envolviendo cada rincón del silencio. Cuando la lágrima toca la raíz, el alma comienza a florecer, porque el perdón no es una respuesta, es un renacer. El jardinero volvió a arrodillarse, no para trabajar, sino para agradecer. Clavó sus manos en la tierra y cerró los ojos. Ella hizo lo mismo. Dos almas distintas, un mismo gesto. En ese instante, no eran jueza ni jardinero, culpable ni inocente, poderosa ni humilde. Solo dos seres humanos reconciliándose con el universo. El cielo se abrió entre las nubes, dejando pasar una luz cálida que cayó sobre ambos. Era como si el día, cansado de ser testigo, quisiera bendecirlos. Nadie vio lo que ocurrió, pero a partir de esa tarde, el jardín comenzó a florecer con un brillo diferente. Las flores, antes blancas, mostraban en sus bordes un tono dorado, como si el perdón se hubiera hecho visible. La jueza se quedó allí largo rato, mirando al hombre que había transformado su soberbia en fe. No dijo más, ya no hacía falta. El perdón había hablado por ella, y en el aire, flotando entre el aroma de las flores, se escuchó un murmullo que no era humano, una plegaria que decía: «El alma que perdona no pierde, florece». Pasaron las semanas. El tribunal seguía siendo el mismo edificio imponente, pero su alma había cambiado. La gente que entraba y salía ya no lo hacía con el mismo paso duro. El aire dentro era distinto, más liviano, más limpio, como si el lugar recordara lo que ocurrió y decidiera callarlo para proteger su pureza. Las flores seguían creciendo, cubriendo cada rincón del patio con su blancura paciente. Algunas brotaban entre las grietas del mármol, otras nacían en la sombra, y todas parecían tener un propósito: respirar por los que no sabían hacerlo. El jardinero seguía viniendo cada mañana, no hablaba con nadie, trabajaba con la misma calma de siempre, con ese silencio que no necesita aplausos porque sabe que es oración. La jueza, desde su ventana, lo observaba cada día, ya no con culpa, sino con gratitud. Su mirada había aprendido a mirar sin querer poseer, y eso, en su mundo de leyes, era un milagro. Los empleados del tribunal empezaron a notar el cambio. La gente discutía menos. Los juicios se volvían más breves, más humanos. Hasta el tono de las voces bajó, como si todos hablaran en presencia de algo sagrado. Un día, una secretaria colocó una pequeña placa de madera junto al jardín. Nadie supo quién la escribió. Solo decía: «El silencio también habla de amor». La frase se convirtió en un misterio. Algunos decían que fue la jueza, otros el jardinero, pero a nadie le importaba la autoría, porque todos sabían, sin decirlo, que era verdad. La jueza volvió a caminar por el jardín. Sus pasos eran lentos, casi irreverentes. Se detuvo frente a una flor que había nacido donde una vez cayó la semilla del jardinero. La tocó con cuidado. El pétalo se dobló bajo su dedo y volvió a erguirse. Esa simple resistencia la hizo sonreír. El emperador humilde habló como una brisa que pasa entre las hojas. El alma que acepta su fragilidad florece en medio del mármol, porque la justicia que no humilla convierte la culpa en compasión. Ella levantó la vista. El cielo estaba despejado, pero una luz dorada descendía sobre el jardín como un velo. Sintió que el tiempo se detenía por un instante, que el pasado dejaba de doler. El jardinero, a lo lejos, alzó la vista y la miró. No sonrió. No hizo falta. Entre ellos ya no había distancia.
solo un lazo invisible hecho de silencio, memoria y ternura. Cuando el sol comenzó a ponerse, la jueza se despidió del tribunal. Esa noche, antes de dormir, puso una flor blanca sobre su mesa, no como recuerdo, sino como promesa. Una promesa de no olvidar nunca que la verdad no siempre se escribe en papel, sino en la tierra que uno decide cuidar. El amanecer llegó como una plegaria. La ciudad despertaba despacio, bañada por una luz dorada que parecía nueva, como si el mundo, por un instante, hubiera recordado su inocencia. El tribunal permanecía en silencio. Ningún paso, ningún eco de voces apresuradas, solo el murmullo del viento entre las flores. La justicia dormía, pero el amor estaba despierto. La cámara recorre el interior del edificio. Salas vacías, mesas limpias, papeles ordenados que ya no pesan. Todo parece en paz. En el centro del patio, una sola flor blanca brilla bajo el sol. Sus pétalos se mueven levemente, como si respiraran. Y entonces, la voz del emperador humilde emerge, profunda, serena. Una voz que no juzga, sino revela. La justicia sin compasión es soberbia con toga. Y la soberbia, aunque se vista de ley, siempre termina siendo condenada por la vida. Pero cuando un corazón que juzga aprende a inclinarse ante la flor que humilló, la tierra canta en silencio, porque hasta la piedra se vuelve tierna cuando el orgullo se disuelve en perdón. La cámara se eleva lentamente. El jardín se extiende como un manto blanco sobre el suelo. El sol ilumina los mármoles, las paredes, y por un instante, el tribunal parece un templo. Una mariposa se posa sobre la flor solitaria. Su aleteo es tan leve que apenas perturba el aire. El viento mueve los pétalos y la flor se inclina, como haciendo una reverencia. El emperador continúa. El perdón no borra la culpa, la transforma. Y en esa transformación, el alma encuentra su paz. No hay poder más alto que el del humilde, porque solo el que se arrodilla ante la verdad puede levantarse ante el cielo. El sonido del viento se apaga. Solo queda el canto lejano de un pájaro, un último destello de luz sobre la flor. La cámara se aleja, mostrando el tribunal desde lo alto, pequeño, rodeado de verde, inmóvil bajo la inmensidad del cielo. Y la voz del emperador, ahora en un susurro, cierra la historia con una oración. Aquí, donde una jueza humilló a un jardinero, floreció la justicia verdadera, porque el poder no está en dictar sentencias, sino en ofrecer una mano abierta, y quien perdona, aunque muera, vive para siempre en la memoria del alma. Silencio, solo el brillo del amanecer, la flor blanca al centro, y la certeza de que algo, en algún lugar, ha sido redimido.